Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no coj nej sawv daws tuaj saib kuv lov ntsuag xyoob qeeg na. Li cov no yom, no lawm ntsuag xyoob qeeg yom, ob hnub no kuj yog tias los nag, ntsuag xyoob tuaj tuaj tas zog li na, thiab ob hnub no muaj kab mob ces cov neeg tsis tuaj yuav ntsuag xyoob lawm ces neeg tsis tshua tuaj rho ntsuag xyoob pes tsawg, kuj muaj muaj na. Ntsuag xyoob loj loj thiab phav phav xwb ntsuag xyoob qeeg na. Leej twg xav noj no ces tuaj na, tuaj nyob rau ntawm kuv teb no, kuv tseg na. Qhov no yog uas thaj tsam ntawm no yog kuv cov av yom, kuv cov av ces kuv tsis luaj ua teb. Tha mab das cov neeg cov av ces cov neeg muab luaj ua teb tag, hav xyoob qeeg los muab luaj ua teb tag lawm, tshuav kuv cov na. Kuv tsis luaj ces tsuas ntsuag xyoob ntau kawg. Ob hnub ntawm ib neeg tuaj rho rho ces xawb ces xawb tsheej xuab moos ces tau npaum no xwb, tab sis kuv tsuas tuaj lov tau 2 nas this, 3 nas this no xwb, twb tau ib pawg no thiab. Kuv twb ho dab tau ib pawg nyob rau sab tod lawm. Kuv thaij ntsuag xyoob qeeg rau nej sawv daws tau saib seb ho muaj npaum cas na, kuv mam tig koob rau nej sawv daws tau saib. Lov tau ib pawg no thiab na. Pawg no mas tib co hauv paus liab ploog xwb na, tsis tau sam leej li. Ub, lov tau nquag plias xwb. Pem no ne. Ub, yog tsis muaj ib tug me nyuam yaus tuaj lov nrog los ntshe nyuam yaus ntshe yuav tshiab thiab yuav qw hnub no. Ntsuag ntau kawg nkaus. No pem toj thiab, ub, ib sij ib tug ib sij tug xwb na. Tus pem no ne yog. Xiam rau cov kwv tij neej tsa nyob rau Dam Vias nej nyob deb zog es los tsis laib nej noj lawm, muaj caij nej tuaj. Mus muaj pem no mam li coj nej tuaj lov na. Tuaj hav khaub tom los pom muaj ob peb tug nyob rau puag tom no ntshe tau maj mam mus lov li na. No ne. No thiab lawm. Cov ntsuag zoo nkauj xwb. Ob hnub ntawm ib yog tsis tau muaj kab mob yog muaj ntsuag npaum no mas Hmoob mas tau nyiaj heev, tab sis ob hnub ntawm ib tsis tau muaj ntsuag na. Tau muaj ntsuag ces Hmoob me me los Hmoob tuaj muab khawb tag li, tshwm ib yam tes Hmoob tuaj muab khawb tag li. Ob hnub no tsis muaj neeg yuav lawm thiaj li muaj neeg ntau no. Tom tej no ntsuag cov tsig xwb los puv kaw na. Hnub no cov Hmoob nyob nraum Hmoov Mauj, ntawm no yog ntawm Thaj Xaij na, Thaj Xaij thiab Nab Yab, hnub no cov Hmoob Hmoov Mauj tseem caij tsheb thais caij tsheb mus aub tuaj lov ntsuag qw ntsho tsuas puag pem na. Pawg lug pem tej pem no xwb yog ntsuag. Zoo nkauj tag kev. Hnub no cas ho tsis muaj tus thaij duab rau yus, tsis muaj tus lov ntsuag rau yus thaij li. Rov qab thaij yus xwb, saib tom no. Tom no los ntau npaum thiab na. Los tau ib pawg no na, ib pawg no, kuv tias tav su kuv tuaj los ob tug coj mus ua su no xwb tab sis tuaj txog ces pom ntsuag ntau ntau ces tsis lov, tsam pliag Hmoob los muab lov tag ces tsis laib noj thiab no thiaj li lov tau me ntsis no, tseem tshuav ob pawg nyob tod thiab. Lov tau ntau tsis muaj dab tsi nqa thiab, tej puag tsis tas thiab yuav ua cas na. Hnub no kuj yog tias muaj ntsuag xyoob kawg na, hnub no los nag ces muaj ntsuag xyoob yom. Kuv los tau li 40 nas this no xwb twb tau qhov ntsuag xyoob no ntau kawg na. Yog muab ntim ces twb muaj ib nyuam kawm lawm. Cov hauv paus liab ploog xwb. Thaum ub me nyuam yaus kuj los tau ntau ntau no thiab mas, tab sis los rau ob peb xyoos, tseem qhuav ob peb xyoos tas los no neeg yuav yuav ntsuag xyoob ces yeej tsis muaj ib zaug tias yuav los tau ntsuag xyoob ntau npaum no na. Twb yog tias muaj kab mob ces tsis muaj neeg tuaj yuav ntsuag xyoob lawm ces thiaj li los tau ntau li no xwb. Hnub no mas neeg tuaj los ntsuag xyoob caij tsheb mus aub tuaj ev mas tsheej tsheb lawm xwb na. Lawv los coj mus noj xwb, tsis muaj neeg muag khoom tim tab laj li, neeg ntshai kab mob dhau heev lawm. Hnub no kuj yog tias kuv tuaj rho ntsuag xyoob thiab tuaj xauj teb nyuj na. Tej no pem tid kuv cov teb nyuj yom, cov teb zaub nyuj na, twb muaj tseeb nyom rau hauv tab sis kav mas mas ntos tag li, kav mas ntos nti xwb na, xyov yuav ua cas thiaj li khawb tas cov hauv paus kav mas na. Kawg tau muab luaj ib lwm tso mam li tuaj khawb lub hauv paus, rau qhov tias khawb tsis tau lawm, yuav khawb ib lub hauv paus zuj zus ces ntshe yuav tsheej ob peb hlis thiaj li khawb tiav na. Kuv pheej teb zaub nyuj tag kab no rau pem hauv na. Tog lub laj qaum roob no rau puag nram ub nrad. Xyoo no kuj muaj tseeb nyom tas lawm thiab tab sis nyom tuaj sib sib thiab kav mas ho loj loj tas zog ces ntshe nyom yuav loj tsis zoo na. Tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv thaij me ntsis kuv tuaj rho ntsuag xyoob rau nej sawv daws tau pom li no xwb. Nyob lwm niaj lwm zaus peb mam ho mus saib lwm yam video yom. Sawv daws nyob zoo na.